Hola a todos, aquí les comparto un spoiler. El capítulo número 2 de Beth Friend, hay que intentarlo basados en el libro. Pensando una y otra vez en mi mente, preguntándome si debería o no desarrollar una amistad de amigos con beneficios en la relación con A-King. La ventaja de esta relación es la falta de compromiso, pero la desventaja es que... Wea, esta voz baja familiar hizo que mis manos que revolvían el café se detuvieran por un momento y miré a la figura alta que entraba en la habitación. Hoy vestía una camisa gris y pantalones negros, y el pelo de su frente estaba peinado hacia atrás para que su cara se pueda ver claramente. ¿Por qué no contestaste el teléfono? preguntó en voz baja, mirándome con ojos profundos, que eran como alfileres y agujas. Mm, en realidad estaba hablando de eso. En ese entonces no vi el teléfono porque qué pasa? Pregunté de vuelta. King levantó la comisura de su boca, inclinó el cuerpo lentamente y el leve olor a menta de su cuerpo pareció desvanecerse. Solo quería preguntarte algo. King se para detrás de mí, su cuerpo casi presionado contra mi espalda y el cálido aliento que exhala golpea contra el lóbulo de mi oreja haciéndome picar un poco. King, lo que dijiste antes de salir del auto el sábado pasado. Uea. King, es lo mismo que pensaba. Uea. King, ¿querías decir amigos con beneficios? ¿Estás de acuerdo? Al escuchar su voz profunda resonar lentamente en mis oídos, aunque no me tocaba, ya me estaba asfixiando, y siempre sentía todo mi cuerpo envuelto en sus brazos. Ese día, Uea, olvídalo, está bien. Solo dije casualmente murmuré, y francamente todavía tengo mis dudas. Admito que quería intentarlo. Pero, después de sobrepensar los pros y los contras, ¿sería una relación así demasiado fíbora? King, pruébalo. No será difícil. Es bueno para los dos. Las yemas de sus dedos delgados rozan suavemente, la carne suave en la parte posterior de mi cuello. El toque me hace un poco sensible. Los finos vellos en la piel se erizan ligeramente y tengo que volverme para mirar al hombre que levanta las cejas. oye ¿te estás burlando de mí? King, bueno, si estamos de acuerdo obtendremos un ganar-ganar. Levantó la comisura de su boca y la sonrisa astuta reveló un toque de maldad y de alguna manera falló. En serio, no importa cuánto lo odie, no puedo evitar rechazarlo en este momento. Se ve tan atractivo. No me sorprende en absoluto por qué tantas chicas lo quieren de alguna manera. King era muy consciente de sus propios encantos y también sabía cómo usar sus propias fuerzas. King, ninguno de nosotros se enamorará del uno del otro. King acercó lentamente su rostro y la punta de su afilada nariz tocó ligeramente mi mejilla. Inmediatamente empujé su hombro y mientras trataba de distanciarme en secreto miré hacia la puerta con miedo, temiendo que otros vieran. Wea retrocede. King, ¿quieres probarlo? Solo una vez, si no te gusta, te man. El grito de Hate vino de lejos y rápidamente lo empujé para girar su cuerpo y ajustar mi expresión. Así que estás aquí. Hate entró en la cocina con una sonrisa. Hate, ¿qué haces aquí? El tono de Aikin sonaba un poco molesto y Hate vino y se paró a mi lado. Aquí para ayudar a la hermana Faye a hacer un café. Dijo que le dolía la pierna y que no podía caminar libremente. Como miembros del departamento, tenemos que cuidarnos unos a otros. Después de explicárselo a Wea con entusiasmo, tomó una taza y preparó el café en silencio. Ua, Hey, ¿ves que, King, tengo algo sucio en la cara? Hey vio que su mejor amigo lo estaba mirando e inconscientemente extendió la mano y se tocó la cara.